Atungwui eina shiratmi. Atungwui eina shiratmi. Ringphāmeikhavai uring. Ringphāmeikhavai uring. Somi zingrum, ithumli rotamilu. Lukhamashan iwui tungli, karona shaotamilu. Ringphāmeikhavai poluili ithumli Ringphāmeikhavai poluili ithumli somirolu. Haori haorang tampaklila. Haori haorang tampaklila. Kazing thāda mardaro. Kazing thāda mardaro. Somi zingrum, ithumli rotamilu. Lukhamashan iwui tungli, karona shaotamilu. Abrahamnawui sokhami, ithumli tāshungmilu. Ameiwui tui nganākhavai, wukli chorngasakmilu. Sokhami zingrum, ithumli rotamilu. Lukhamashan iwui tungli, karona shaotamilu. Ameina morei pheomilu, nawui ming kasing eina. Iyavo aja zimikli, ithumli somirolu. Sokhami zingrum, ithumli rotamilu. Lukhamashan iwui tungli, karona shaotamilu. Ithum sāsāusa, cross kutham. Avā kala Namayara kala Manglā Katharawui mingli. Amen. God, our loving Father, we praise and thank you for having brought us all together here, safe and sound from our respective villages and parishes. We thank you for your presence with us. We remember the words of your Son Jesus in Matthew chapter 18, verse 20. He says, "Where two or three are gathered in my name, I am there in the midst of them." As we feel the presence of your Son Jesus amidst us, as we have gathered together for the TCYF conference, Lord, we ask you to bless this conference hall in the name of your Son Jesus, that everyone who enters this hall may be blessed in abundance. All the activities that are being conducted here may enlighten every participant who is gathered here to celebrate their brother and sisterhood, and may they come closer to you. May this conference hall bring a lot of blessings to everyone who gathers here for the celebration of the Holy Eucharist, to listen to your word and also to interact with their brothers and sisters. May this union bring about the blessings from you in abundance. Loving Father, as we ask you to bless this and sanctify this hall, we implore your blessings on everyone present here. May we become your disciples and your true witnesses wherever we are, as people of Tangkhul tribe. May we bring out the best in ourselves, and may we glorify your name each and every day of our lives. As we sprinkle the holy water in and around this hall, Lord, may you drive away every ounce of evil. May there be blessings from you from heaven above, and may they purify us and sanctify us all, bringing down upon us the blessings and graces of the Holy Spirit. We make this prayer through Christ our Lord. Amen. Prohona nathumli ngasomiranu. Rikhamathaiya Kasā Akhava, Avā kala Naomayara kala Manglā Katharana nathumli somiranu. May I request all of you to enter into the hall. Yarui saikorali hall hili kazang eina kachishat sādalei kaja, ithumna hall hili zangmamānda, seat li mapamsangmihailaga ithumwui mangāvak fathers bing kala well wishers bingna kashungkahai atam tharan chili pamngarumnaosa kaji hāngkhangaina. mangāvak chi full sāmamanlaga pamtākhavai sāsa. Yarui saikorana pammihaosa. Don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity. 1 Timothy chapter 4, verse 12. Saikorali latluishita leikhayang azin. Rimeikapta, ithum saikorali hiyākha phākhamataiya atam kala zimiksho mida khalei Kasā Akhava Varivarā chili ningkashi mida lei. Aja Tangkhul Catholic Youth Federation, TCYF, wui 12th General Conference cum Annual Assembly and General Election hiwui welcome service hili rāzang kahaiya fathers bing, sisters bing, well wishers bing, kala catechist bing, kala unit ngateiteitawui eina rāzang kahaiya youths bing, kala local hiwui members nathum saikorali ringkaphā salām mida lei. Aja arui ithumwui welcome service hi haophok khavai sāsa. Hi haophokpaimei khavai ina zatvākida khalei rānei hi kashui eina semida lei. Day 1, 6 January 2024, Saturday, welcome service. Ajawui comperes hi Kuirumla Esther Ronru Shimray Longpi Kachui, Kuirumla Lakchuipi Hongron Halang inina sāmida lei. Recorders hi Kuiru Ramchuingam Kapai Lower Hungpung, Kuirumla Angeli Sayai Ramvu anina sāmira. Kala aja ithumwui welcome service hili ithumli ichao rokshot khamathā khuishokta kala kasi kasā khanglaga ithumli lumlāk eina pamngarumda khalei choir seat hi CYO Saint Andrew Church Phungreitang Ukhrulna pammira. Opening hymn hi Themsong HHPS 475, 475. Opening prayer hi Kuiru Martin Ahao Kharei, Catechist, Saint Joseph Church, Choithar. Welcome song hi local church. Welcome address, President TCYF. Introduction and presentation hi Vice President TCYF. Welcome notes, local church. Special number, Jesus Youth, Saint Joseph College, Ukhrul. Theme exegesis hi Reverend Father Titus Luingam Zimik, Assistant Parish Priest, Holy Redeemer Parish, Kanchipur, Imphal. Announcement, vote of thanks hi TCYF. Closing hymn hi Themsong. Night prayer, Kuiru Yaomi Shangrei, Catechist, Saint Peter Church, Halang. Hi arui zatvākida khalei rāneina. Arui ithum saikorana haophok khavai, nganingkāda Themsong HHPS wui 475, 475 hi sāngarumsa. Nawui sākashi, yaron Jishuli khisāda reikhare. Corinth Ephesians, Rome lila vālu. Corinth, Ephesians, Rome lila vālu. Manglā kachungkha nali ngaraili. Kachungkha nali ngaraili. Na phasā manglā iwui vang chikatlu. Iwui vang chikatlu. Hi kapinga Paul mangachilāklu. Hi kapinga Paul mangachilāklu. Phātopla zangra, kashaola shaora. Kashaola shaora. Kha iwui ming hi nana ngayaovāra. Nana ngayaovāra. Paul ning horsangda Khristawui vang zat. Khristali ringda kathi mangachee. Proho vang chida a mirin chikatmi. A mirin chikatmi. Mirin shongza hi hunna khamangra. Mirin shongza hi hunna khamangra. Kha Khrista mingli shākhi sāmiza. Kachang makhavai kharing sākhangai. Haophok khavai saikorana cross kudam. Vana Merkha Mathamili. Amen. Tangkhul Catholic Youth Federation, TCYF, 12th General Conference cum Annual Assembly and General Election, 6 to 10 January 2024. Aja Saint Joseph Church, Choithar Village li katā khanai makhaila yaron ngalābing saikorana rāzanghaira, Proho nali ningshi. Ajawui theme ithum saikorali phaptāngasakmilu, chiya "Stand up, I appoint you as a witness of what you have seen." Otsakwui 26 wui 16 li kapikahai china ithum saikorali CYO bing, Jishuna nathumli kapangkhui kahaina, kala shākhiwui vang achikun mati vāda hāshoklu, matailāk eina Tangkhul area li leida khalei mibingwui vangda. Hikathā opportunity mi kachivali mida lei. Arui ngazinwui zakmai thei khangarokwui ranye hili Prohona rāzangmilu. Mathālāk eina haophok kahai hiya tangkai kupsang kahaina kajiwui chānjam ithumli mamalaingasakmilu. Chithāda sāda zimiksho kathum matida vāki kaji hili, Proho aja nana mi kachivali, sharvabingli lapai, mafu katuivabing lapai, Catechist church li hommida khaleibing lapai, khangatei church wui kathānna kathānva saikorali, aja yaron ngalāwui shākhi hili ithumla witness sāda rānganingserda lei, rākatomda lei. Chithāda sāda Proho, namingli kaphong khayang eina kala kathar khayā eina ithumwui ranye saikora hi haophokda kupsang khavai nana ngachonmilu da, saikora hiwui vang, ithumwui vang rāpharāmi kahaiya, kala ithumli kachama zingkum kānthui ngasakhailaga kathara zingkum khuirā khamiya Proho naming singda kapo lukhamashan chiwui manga eina nawui kathar pamli shākada khuisangmilu. Tharmeikap kajiya Jishuwui malung. Kuirui Martin Ahao Khare, Catechist, Saint Joseph Church, Choithar li ningkashi kachungkha phongshokda leiya. Ithumwui program hi mapung phāmei khavai da ana raisuihai khamiwui vang. Ara ithumna welcome song hi local church wui eina khanganā samphangsa. Introduction and presentation hi Vice President TCYF li atam mida leiya, nana nawui atam rākhuimiranu. TCYF yāmeilu. TCYF yāmeisei. Arui TCYF wui welcome service li rāzangkahai katonga nathumli ringphā salam sāli. Ina welcome address va ishi President mihaora, chieina i chiwui mazangluikei, kha chakmai chithei khangayi akha khaniwui chitheimikei. Khare sāda ishiwui, hiwui parish priest, Father Yesudas na khanganingkāmila, Father. Please, can you please stand? Ana ishiwui local Saint Joseph Parish Choitharwui parish priest na. Chieina aja ishi hall sanctification hall li suihai khami Father Anil. Father Anil, can you please stand? Ana aja ishiwui suihai khamiwui ningshi sāda ali pangran nao teoda mingai lei. For Father Yesudas, we will give you later, but yes, since Father has blessed our hall, I would like to, we TCYF would like to give you a little gift. So I would like to request our president to hand over the gift. And a memento as well. Thank you, Father. Ara chiwui thili, aja ishi theme exegesis sāmiki kaji, ishi Reverend Father Titus Luingam Zimik, Assistant Parish Priest, Holy Redeemer Parish, Kanchipur, Imphal, nana yaruili chakmai kathei sāda khanganingkāmilu ningshinara. Father na nganingda leilaga awui presentation la mithaokei, chieina ishi President na Father li presentation chi khangarān mihaolu. Father khamakhui kahai jatna. Ningshilāk haira. Ara chiwui thili, ishi program hi mazatvāranglaga, yaruili chithei khangi chakmai akhani chitheimikei, ishi kharei sāda, ishi DCYF executive phungda khalei, aruirui executive bingli chakmai chitheimikei, kharei sāda ishi President Kuira Wunganing Shimrei, nana khanganingkāmilu. Ishi yarsho hi Khamsom Khyangkhowui einanei. Ningshilāk haira. Kakhaneli ina, iwui mingna Somung hoye, ina Khangkhuiwui einanei. Chieina kakathuma sāda, ishiwui General Secretary Jefferson Kashungnao, nana kali pamleikhala khanganingkāmilu, ningshinara. Yaruili chakmai chitheimilu, Jefferson Kashungnao. Ningshilāk haira. Chiwui thili Joint Secretary Kuirala Yochui Soro. Miss na Chingcharoiwui einanei. Chiwui thili ishi Finance Secretary Jahanphi Mashangva. Jahanphi Mashangva. Ishi counter li pamlei. Chieina chili vākha azak mathāshun eina pamda khalei khani, counter li pamda khalei khani chi ishiwui executive tituinei. Chieina chiwui thili Serena Kasomhung, ala counter shong pamda lei. Chieina chiwui thili Publicity and Information Secretary Kuira Henry Kashung, ithumli aja ot kasak leikahai vang mangarumrarthura. Chiwui thili ishiwui Education Secretary Miss Lakleiphi Tulanao. Ana Longpi Kachuiwui einanei. Chiwui thili Statistical Secretary Kuira Romeo Kasar. Ana Ukhrulwui einanei. Chieina chiwui thili Liturgical Secretary Kuira Alex Hungron. Rajling ninglei. Ana Halangwui einanei. Chieina khanao sāda important sālāk kahai ishiwui portfolio phung akha, Social and Cultural Secretary Kuira Mayarngam P Shimrei. Ana Chingsiwui einanei. Ningshilāk haira. Chieina chiwui thili ina kha hiwui headman sāmida khalei ishi Catholic nei, chieina alila chakmai chitheingai, Kuira KS Alexander Wungkhavam, nana nawui pamda khalei apam eina khanganingkāmilu, ningshinara. Ara khanukli pāngkhang lei. Ningshilāk haira. Chieina ishi TCYF li hall kathā semngarumda, ithum ot sārum shum kahai, ashi Local Organizing Committee wui katongkha mahāngmikei kha, ashiwui convener KS Chawal na hili pamleikha khanganingkāmilu, ningshinara. Amei Chawal. Okay. Chieina, chieina chiwui, awui ali ngasoda ot sāngarumda khaleibing, LOC, Local Organizing Committee li zangda khaleibingna, nathumna kachichāwui apam chieina khanganingkāmilu, ningshinara, yaruili chakmai chitheimilu. Yaruina problem kateonao leilala, ishi executive maningakha, ishiwui LOC li zangda khaleibingli approach sāmilu, thāda kachihei maleilākla, kachi, any problem leikha approach sāmilu, ningshinara. Chieina, aja ithum, nathum katongkhali, ithum, nathum katongkhali thanrāmida khalei, nathumli nguilaga rāmida khalei ishiwui catechist ngarābingna nathumna, nathum pamda khalei apamwui eina khanganingkāmilu, ningshinara, catechist ngarābingna. Sikaida pāng kakaphe, apāng makhuishok ngai ka kathak lei. Iva kapāng kakaphe akhon mashat leimana. Chika catechist bingli maleikshi khala. Leishi sir leira da phaningai. Chieina machithadai kapai ishiwui regional secretaries bing aming pātāmikei pam leikha pamwui eina khanganingkāmilu, khare sāda Wungran Rakhui. Wungran Rakhui. Chieina chiwui awui otsak phungrumda khaleibing nathumna khanganingkāmilu ningshinara. Mary Help of Christians Parish Youth Federation wui phungva phungvābingna khanganingkāmilu. Okay, ishi hi manganingkā kaji thāda khim thamnei. Ina thāda thakmeida zathaosei. Ina kathakmeida hāngmihaokei. Chieina Wungreithing A Shimray, Holy Spirit Parish Youth Federation wui awui phungva phungvābing zangda khanganingkāmilu ningshinara. Ishi hi chakmai kasei khayak ngarokda khalei thālei. Chieina Mary Help of Christians Parish Youth Federation wui President Kuiru Jeffrey Kashung kala nawui phungva phungvābingna khanganingkāmilu ningshinara. Manganing marat leimana, khim thamnei. Chiwui thili, Sacred Heart Parish Youth Federation Hungpungwui President Mister Machinmi T S kala nawui phungva phungvābingna pamda khalei pam eina khanganingkāmilu. Okay. Chiwui thili Good Shepherd Parish Youth Federation Kasom Khullen wui President Somirin Sidei kala awui phungva phungvābingna khanganingkāmilu ningshinara. Okay. Chiwui thili President Saint Joseph Youth Federation Choithar wui President Luiringam Kasar kala awui, ali, awui executives bingna khanganingkāmilu. Ashiva dukan sāhaida, dukan shong focus sāthuikahai jatna. Chieina chiwui thili Christ King Parish Youth Federation Chingjaroi wui President Danny Zimik kala awui executives bingna. Okay. Chiwui thili Saint Anthony Parish Youth Federation Muirei wui President Mister Dominic Muivah kala awui executives bingna khanganingkāmilu. Ara chili. Okay. Iwui mikna ka kathak lei, akhamang theifei, ina chākha paoda hai chili. Chieina, khanao sāda, Saint Joseph Youth Federation Delhi wui President kala awui phungva phungvābing khanganingkāmilu. Aruirui hi, ashiwui hi President mangvāla leida khalei thai kha, ngavākhavai thakmeida sāhaoranu. Kala, ishiwui, ajiwui yaruili, chakmai mastem sākapai ishiwui medical team. Medical team hi Doctor Hungreising Chungva Nungshong Khullen nei, ava aji marang rumidar thura, akhama raorei. Chieina, ali ngasoda ishiwui medical team wui Miss Sarah Y R Hungpung, nana hili pamlei kha khanganingkāmilu. Ara chili pamlei, yaruina. Nathum kakazā kakhanang ukmasi kakā, sikaoda ukmasi kārei, kakhrur kathā leisālala, medical team li approach sāmilu, medical team hi kali zangdo. Okay, medical team arama hili zanga jipa chi ishi comperes bingna announce sāmihaora. Nathum any problem leilala medical team wui pamkhavai apam chi ishi comperes bingna chitheimira. Chieina ali ngasoda medical team hi Joyvita A Shimray, Chingjaroi wui eina rāhaikha nana khanganingkāmilu. Chingjaroi pashi shongfali zatda leida shai, ashiwui gari problem khaleihaokida kahuimeida, kahuimeinakta rāzangra. Chiwuivang ashiwuivangla ithumna seihā sāmisei. Chieina aja ishi ithumli presentation nao teno khami thaokei, atam sāngairei kha sāsāla nathumna kakhangmilu. Khare sāda compere sāmida khalei ishiwui Ishiwui Esther Ronald Shimray, ana Longpi kachiwui einana, nana khanganingkāmilu, laga ishi President na memento nao hi khangarānmilu, pāngrān sāmilu, ningshinara. Chieina kakhane sāda, ishiwui comperes Lakleiphi Hungron, Halangwui eina President na memento khangarān sāmilu, khangarānmilu. Chiwui thili, ajawui recorders, Khuira Ramchuingam Kapai, Lower Huntungwui eina, President na memento khangarānmilu. Ningshilāk haira. Chiwui thili, recorder sāda khalei Miss Angeli Sayai Ramvawui eina President na memento khangarānmilu, ningshinara. Ishiwui announcers hili pamda leiakha ina chakmai chitheimikei, nathumna any khi problem leisālala nathumna chishat sangkhangai lost and found kathā thāda, chikathā leisākha announcers bingli khila kha report sāmilu. Announcers hi pam, aruirui hi Khuira KS Rocky Choithar nana hili pamda leiakha yaruili chakmai chitheimilu. Arui hili mapam chichatnei. Chieina Ningmila Yangyava akhama rāzangnaora, chieina Rinjui Haorei Khamsom Khyangkho nanala pamkha hili chakmai chitheimilu. Ara shong pamda lei. Chieina ina nathumna khikha chi